Hola chicos, ¿cómo están? Espero que bien. Hoy vamos a estar jugando unos ranqueos, espero que les guste y un saludo. Hola, hola. Nunca miramos el reporte del clima. Es que la verdad que no importa, porque si me dicen que hay fútbol, el pronóstico dice que la vamos a pasar bien. Les agradezco que nos acompañen y es un placer, como siempre, estar con todos ustedes. Les habla Fernando Palomo junto al matador Kempes. Ya se siente la emoción previa a la disputa de este partido entre dos grandes equipos. Fútbol de categoría, fútbol de primera calidad, el apasionante ambiente del deporte más grande que hay. La verdad, Fernando, que estoy impaciente y a la vez contento por lo que vamos a ver hoy, ¿eh? Acá avanza River y busca una. Acá tiene el gol. ¡Sensacional atajada! Ya lo tiene y el arquero. Aymeric Laporte. ¡Dale, Leo, es tuya! Bien salvado el balón. Directo la pelota a las manos del arco. Con el balón Sol Campbell. Intercepta Jordi Alba. Su equipo la tiene ahora. A continuación el lateral. Cucurella. Se plantan bien en el campo. Pueden abrirlo. Llevaba peligro esa jugada, pero queda en el recuerdo nada más. No le van a sacar tarjeta, pero sí se viene el tiro libre. Jude Bellingham. Cucurella. Saca, la recibe. Resuelve muy bien con una tajada que parecía a priori difícil. No hay esfuerzo alguno después de ese corner. Julián Álvarez. Ha llegado muy bien a robar la pelota. Ya ha tomado una decisión el árbitro, ahora le queda otra, sacará tarjeta. Cucurella. Recibe compañía, pero ha sido verdaderamente magistral la recuperación de la pelota. Di María. Acá con este lo ganan. Atentos que la jugada sigue, tapadón del arquero. Se pueden poner arriba en el marcador tras este córner. Ahí se viene un cambio. La saca y se tranquiliza todo tras el rechazo de Jordi Alba. Voy con Pedri. Foden con la bocha. Así terminan los primeros 45. Y este equipo que decide mover el banco. Y nos ponemos las pilas que arranca la segunda mitad de esto que sigue igualado. Ojo con este que se puede meter en zona de peligro. A ver qué logran sacar con este tiro libre. Juega Foden. Sin problemas para el arquero. Caminando llegó esa pelota. John Joe Shelby. Jordi Alba. Lionel Andrés Messi. Genera una buena oportunidad.
Ahí está para pegarle. ¡Gol! Es el gol que abre el marcador, señores. Ya hay uno en el tablero. Una jugada complicada, pero este remate que lo hace ver tan sencillo. Qué bien que se deshace de esa presión de la defensa y marca un golazo. Ronald Koeman. David. Uy, cuando termine esto van a tener que ser plana, ¿no? Tengo que controlar la pelota. Jürgen Hazard. Leo Messi. Ahí la lleva bien atadita la pelota. ¡Ahí se viene! ¡Gol! ¡Gol! Se ponen 2 arriba. Este partido lo tienen de su lado. Y conecto la pizarra 2-0. Entra bien y se escapa la pelota. Ahora saque de manos. Parece que se han decidido por un cambio. Jude Bellingham. Ahí está Pedri. Jürgen Hazard. Ya entramos en el último cuarto de hora de partido. Y ahí está, rechaza la pelota. Y míralo cómo va, no lo detienen. Era peligrosa la jugada, con el énfasis en el verbo pasado. Jordi Alba. Oyarzabal. Ahí tiene el GOAT la pelota, la tiene Messi. Pedri. David. El equipo visitante que ha sabido edificar un triunfo contundente. Los locales no tuvieron respuesta. La verdad que hoy han hecho un partido redondito, ¿eh? No tuvieron ninguna clase de problema. Dominaron la pelota. Cada vez que se acercaban al arco rival, había peligro de gol. Se termina el partido. ¡Qué gran victoria para este equipo visitante! Bueno, ahora sí que es la fiesta, ¿eh? Marcan el gol que le da la tranquilidad. ¿Por qué? Porque llevan 2 tantos por encima del contrario. ¿Qué tal, amigos? Hoy se viene un partidazo en un día formidable para el fútbol. Les hablamos con Mario Alberto Kempe, Fernando Palomo. Este encuentro tiene un potencial enorme y puede ser espectacular. Esto será genial, Mario. Bueno, la verdad que la presentación de esta jornada deportiva es espectacular. Me encanta. Ferland Mendy. Neno. Ese es Modric. Romelu Lukaku. La hace bien para interceptar. Esta puede ser buena. Ahí despejando la pelota para alejar el peligro. Ahí va bien el árbitro a sacar la amarilla por la anterior jugada. Leo Messi. Jude Bellingham. Lukaku. Deja atrás a la defensa. Se viene una buena oportunidad. ¿Se animará a pegarle? ¡Gol! Es el gol que abre el marcador, el que mueve la pizarra. Julián Álvarez. Jude Bellingham. Laporte. Ahora está Steven Gerrard.
Este es Leo Messi. Lo va a empatar ahora. Tapa el arquero y sigue. Mejor olvidémonos de la jugada anterior ya. Hay falta, sí señor, y hay tiro libre para el Barça. Frank Ribery. Este es Lukaku. Estupenda la acción para quedarse con el balón. Manuel Akanji. Controlando a Steven Gerrard. La tiene Angelito Di María. Esto puede terminar en daño para el contrario. Lukaku se metió. ¡Palo, una pena! Fíjate con qué entusiasmo el arquero abraza el palo, ¿eh? Otra vez lo salvó. Esto todavía no se acaba, el árbitro le acaba de sumar 5 más. No hay duda que hubo falta y tiro libre para el rival del Barça. Jürgen Hazard. Lukaku. Es así como llegamos al final del primer tiempo a descansar. Coming up at half-time, there will be a display from the police dog display team, so stay in your seats for that. Ya se mueve la pelota en el segundo tiempo. River buscando el empate, buscando sacar el partido adelante. ¡Aguante, Millonario! Lukaku. Jude Bellingham. Julián Álvarez. Llegan a sacarle la pelota, pero sigue perdida. Es suyo el esférico. Controlando a Steven Gerrard. Ahí va y busca mover la pelota. Siga, siga, avanza el Barça. Esta falta no podía dejar de pitarla. Hay tiro libre. Ese es Leo Messi. Ese es Modric. Lukaku que la quiere. Enorme opción que se le presenta. ¿La va a aprovechar? Salvador a manos del arquero. Se viene el remate y lo clava. Cayó otro, lo va. Y poquito a poco están aumentando la ventaja. Jürgen Hazard. Aymeric Laporte. Jude Bellingham. Ahora es del Barça. Y nos estamos metiendo en los últimos 15 minutos de partido. Jude Bellingham. Ángel Di María. Está a punto de anotar, viene en el mano a mano. Eligió potencia, no era eso. Hay veces que pegarle fuerte es una virtud. Esta vez fue un fracaso. Se ha equivocado acá, ahora tendrán que recuperar ese balón rápido. ¡Ay, de no creer! ¡Gol! El regalo que ha hecho y le están pagando carísimo. Julián Álvarez. Justo les ha quedado la pelota. Hazard. Leo Messi. Solo 2 minutitos le quedan al partido. Ribery. Romelu Lukaku. La tiene Gerrard. Llegamos hacia el final del partido. Un resultado triste para el cuadro visitante. Es lamentable para este equipo y va a tener que cambiar muchas cosas, porque este resultado le va a abrir los ojos que tienen que trabajar mejor.